Чӑвашӑмсем, сире телей сунатӑп. Ан сивӗнӗр тӑван чӗлхемӗртен. Мансан чӗлхесӗр янавар пулатпӑр. Чӗлхе пулсан пӗтместпӗр ӗмӗрте. Раиса Сарпи ҫырнӑ сӑвӑпа кӑларӑма пуҫланӑ май пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ватӑ тӗрӗс ҫӑлӗпе, ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫу пек ҫемҫе, пыл пек тутлӑ чӗлхемӗрпе пӗтӗм чӗре ӑшшине парнелесе Чӑваш чӗлхи кунӗпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш ҫӗршывӗ Чӑваш чӗлхи кунне уявлать. 1993 ҫултан пуҫласа кашни ҫул Чӑваш наци кунне уявлатпӑр. Ӑна ахальтен мар ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кун чӑваш ҫырлӑхне йӗркелекенӗ Иван Яковлев ҫуралнӑ. Уява хамӑр республикӑра кӑна мар, аякра пурӑнакан чӑвашсем те чысласа хатӗрленеҫҫӗ. Мӗнле савӑнмӑн-ха ҫакӑншӑн? Уявпа сире хаклӑ ентешсемпе йӑхташсем. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне ҫитнӗ саламсемпе паллашар. Атте юратӑвӗ. Тен, анне юратӑвӗ пек ачаш та йӑваш мар вӑл, анчах ҫавӑн пекех хӑватлӑ, ҫирӗп те яланлӑха. Атте ятне тивӗҫнӗ. Ҫак ята кашни кун ӗҫпе, ырӑ сӑмахпа ҫирӗплетекен чӑн-чӑн арҫынна. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аттене, ӑшпиллӗ кукаҫи асаттене, ҫывӑх тӑвана, хисеплӗ хӑтана Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Валерий Игнатьевич Прохорова 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Атте Елчӗк шкулӗнче водитель пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн ӗҫне яланах юратса, яваплӑха туйса пурнӑҫлать. Чун савнӑ ҫыннӑмӑр, санӑн утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр. Ырлӑхпа пурлӑхпа савӑнса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей те иксӗлми вӑй-хал, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Анне те Светлана Николаевна ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ, шкулта хими предметне вӗрентнӗ, халӗ тивӗҫлӗ канура. Ывӑлӗпе хӗрӗ ҫемйисемпе Шупашкар хулинче тӗпленнӗ. Алексей ывӑлӗ вневедомство хуралӗн тытӑмӗнче ертӳҫӗн ҫумӗнче тӑрӑшать. Наталия хӗрӗ Элар заводра инженер пулса ӗҫлет. Аннепе иксӗр пире ывӑлупа хӗрне пурнӑҫ парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, ӑс парса вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та пулӑшса пыма май тупнӑшӑн тав туса юратнине, хисепленине пӗлтеретпӗр. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, тавах сире. Аттене сумлӑ ҫуралнӑ кунпа саламласа ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр. Санӑн кун-ҫулу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, тараватлӑхупа чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӗпе тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр, ҫывӑх ҫынсен тимлӗхӗ телейпе хавхалану кӳрсе тӑтӑр. Нумай ҫул мӑшӑрӑн юратӑвне, хӗрӳпе ывӑлун, кӗрӳпе киннӳн, мӑнукусен ӑшшине, ӗҫтешӳсен, кӳршӗсен, тӑванусен хисепне туйса пурӑнсам. Ирсерен килекен кӑвак шуҫӑм, пиллетӗр сана яланах ырӑ кун, ӗҫ патне туртакан ырӑ туйӑм, парнелетӗр телей, вӑй-хӑват, ӑнӑҫу. Сана юратса хисеплесе мӑшӑру, ывӑлупа кинӳ, хӗрӳпе кӗрӗвӳ, пилӗк мӑнуку, хытӑ тухлачусем, ҫывӑх тӑванусем. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫура ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшшӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пирӗн пурнӑҫра Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Кӑлта-кӑлта патчӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Етӗрне районӗнчи Килтеш ялӗнче пурӑнакан хаклӑ Нина Мироновна Ефремовӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамай 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет. Нина Мироновна Ефремова Етӗрне районӗнчи Йӳҫпан ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Килтешри вӑтам шкулта ӑс пухнӑ хыҫҫӑн Килтешри колхоз фермине дояркӑна вырнаҫнӑ. Унта ӗҫленӗ вӑхӑтра сӑпайлӑ хӗре Килтеш каччи асӑрханӑ. Яш каччӑ хӗре пӗр ҫемье ҫавӑрма ыйтсан анне килӗшнӗ. Александр Прокопьевичпа Нина Мироновна Ефремовсем пӗрлешсе ӗмӗр пӗрле юратса пурӑнма тупа тунӑранпа кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 49 ҫул ҫитрӗ. Аттепе анне виҫӗ хӗр ҫуратса пӑхса ӳстерчӗҫ. Вӗсене пурне те вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Нина Мироновна халӗ тивӗҫлӗ канура. Ӑна нумай ҫул пӗр вырӑнта тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав ҫырӑвӗсем парса чысланӑ. Пӗрре мар соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнӑ. Пархатарлӑ ӗҫшӗн юбилей медалӗ те пур унӑн. Аттепе анне халӗ килте иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Эпир, ачисем, мӗн май килнӗ таран пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр. Килсех ҫӳретпӗр. Тӑватӑ мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа йӑпанаҫҫӗ. Аннеҫӗм, эпир сана ҫак паллӑ менелникпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ирхи сывлӑм пек таса сывлӑх, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Турӑ сана яланах пулӑшса пытӑр, пирӗштисем упраса тӑччӑр. Эсӗ ырӑ кӑмӑллӑ, уҫӑ чунлӑ, ачаш. Ҫакӑншӑнах хисеплетпӗр сана. Эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, чунтан юрататпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ тата пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑр юратнӑ анне, асанне, кукамай Тутарстан Республикине кӗрекен Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче пурӑнакан Клавдия Антиповна Юркина апрелӗн 25-мӗшӗнче 80 ҫул тутарать. Пирӗн аннен пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑлах пулмарӗ. Хура-шурне те пайтах тӳсме тивнӗ унӑн. Ҫапах та йывӑрлӑхсене парӑнса пуҫне усман вӑл. Кил-ҫурта тирпей тытассипе те, колхоз ӗҫӗнче те яланах малти ретре пулнӑ. Аттепе Сергей Петровичпа ҫичӗ ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Кашниех юратса ҫын тӑвассишӗн ырми-канми ӗҫленӗ. Анне, эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пире хавхалантарать, вӑй-хӑват парать. Пӗлмесӗр хӑш чухне сана кӳрентернӗ те пуль, каҫарсам пире. Хаклӑ аннемӗр, сана 80 ҫулхи юбилейпе чӗререн саламласа патваррӑн сарӑлса ӳсекен лаштра юман пек ҫирӗп сывлӑх, шӑнкӑртатса юхакан кӗмӗл ҫӑлкуҫ шывӗ пек иксӗлми телей, асамлӑ тӗрӗсемлӗ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе пӗр чирлемесӗр утма ҫирӗп сывлӑх, телей, иксӗлми вӑй-хал пиллетпӗр. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кӗрӗвӗ, пилӗк кинӗ, 11 мӑнукӗ, вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫут тӗнчене ыталаса, сана пире хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗнет. Сана пире хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗнет. Савчӑланӑ кун паян, аннӳ хӗвел пилленӗ кун. Ташла, юрла, хаваслӑ пул. Ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, асаннене, аппана, хунямана, инкене Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Ираида Геннадьевна Осиповӑна 65 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ираида Геннадьевна 1955 ҫулхи ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1970 ҫулта Шупашкар хулинче ҫӗвӗҫ профессине алла илсен кӳршӗ ялта ҫӗвӗҫӗ пулса тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ. Каярах кӳршӗ ялӗн каччипе Николай Васильевич Осиповпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Пирӗн анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 34 ҫул Алманчӑ ялӗн ферминче доярка пулса ӗҫленӗ. Ҫемье архивӗнче хуҫалӑх, район администрацийӗн Хисеп хучӗсемпе дипломӗсем упранаҫҫӗ. 2001 ҫулта Чӑваш Республикин чи лайӑх ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Ираида Геннадьевна ӗҫ ветеранӗ. Ӗҫре те, ҫемьере те вӑл пысӑк хисепре. Мӑшӑрӗпе 45 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Ҫемьере тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пурте мӑшӑрлӑ, ача-пӑчаллӑ. Эльвира аслӑ хӗрӗ Патӑрьелӗнчи больницӑра медицина сестри пулса ӗҫлет. Иккӗмӗш хӗрӗ Шупашкарти больницӑра экономистра, тепри ача-пӑча садӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Оксана хӗрӗ Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкулта кӗҫӗн классене вӗрентет. Пӗртен-пӗр ывӑлӗ Василий ҫул-йӗр тӑвакан ӗҫре водительте тӑрӑшать. Канмалли кунсенче пурте тӗп киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Вӑл юрлама, тӗрлеме ӑста. Кирек мӗнле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. Юратнӑ аннеҫӗм, сана ҫуркуннехи пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли телей сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, сана хытӑ юрататпӑр. Осиповсен тӑхӑр мӑнук. Ҫак кунсенче Гриша, Петя тата Кирилл мӑнукӗсен те ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Ӑшшӑн саламласа юратнӑ мӑшӑрӗ, тӑватӑ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, кинӗпе кӗрӗвӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, йӑмӑкӗ, тӑванӗсем, кӳршӗ-аршӑсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленсен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аннене, ытарайми асаннене, йӑмӑка, аппана 60 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламласшӑн. Зоя Ильинична Латышова 1960 ҫулхи ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче ултӑ ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. 1977 ҫулта ялти шкула вӗренсе пӗтерсен фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1978 ҫултан пуҫласа вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен суту-илӳ тытӑмӗнче лавккара сутуҫӑ пулса вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва кайсан та юратнӑ ӗҫне пӑрахман, хӑнӑхнӑ ҫулпа тепӗр икӗ ҫул ытла утнӑ. 1979 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Тури Чакӑ каччипе Михаил Васильевич Латышевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Виҫҫӗшӗ те Тӑван ҫӗршыва сыхлама юрӑхлӑ ҫынсем пулса ҫитӗннӗ. Анчах, шел пулин те, кӗҫӗн ывӑлӗ ҫамрӑклах вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Зоя Ильинична тус-тӑван хушшинче те, ял-йышра та хисеплӗ ҫын. Тус-юлташ, кумӑшсем нумай унӑн. Пур ӗҫре те пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ, уявсенче пӗрле савӑнаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскер пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмасть. Ывӑлӗсене те ҫак ырӑ йӑлана хӑнӑхтарнӑ. Аннене вӑрман ҫынни тесех ҫирӗплетсех калама пулать. Ҫула пӗрремӗш пиҫнӗ ҫырларан пуҫласа кӗркунне юлашки кӑмпа пӗтиччен унтан тухма пӗлмест. Вӑрманта сывлӑш уҫӑ, унта манӑн чун канать, тет вӑл. Аттепе картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, пахча тулли апат-ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Яланах ачасем валли пултӑр теҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, эпир сан умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Тав сӑмахӗ каласа пӗтерейместпӗр. Ҫилентернӗ, хурлантарнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пирӗн килӗш-ши, ҫемье тӗрекӗ. Сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшса пынине пурнӑҫра туйса пурӑнатпӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр, сума сӑватпӑр, санпа мӑнаҫланатпӑр. Аннеҫӗм, Турӑ панӑ кашни ҫутӑ кунпа савӑнса кӑна пурӑн. Пурӑнан пурнӑҫу чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм пултӑр. Куҫ тулли юратнӑ мӑнукӗсем ӳссе ҫитӗннине, вӗсен ҫитӗнӗвӗсене, ӳсӗмӗсене аттепе пӗрле иксӗрен курмалла пултӑр. Эпир сана ӑшӑ сӑмахпа, ырӑ ӗҫпе савӑнтарма сӑмах паратпӑр. Ӑшшӑн саламласа мӑшӑрӗ, Димӑпа Саша ывӑлӗсем, кинӗсем Настя, Егор, Лева, Маргарита мӑнукӗсем тата Володя тетӗшӗн, Ваня шӑллӗн, Вальӑпа Светлана йӑмӑкӗсен ҫемйисем. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юраташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юраташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Пурӑнма пӗлсен кӑна пурнӑҫ чӑн та пит аван. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Юрла, ташла, шӳтле кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть. Анне чӗри кӑвар пек вӑл вӗри. Кӑварсӑр чӗрере кӑвар хыптартӑр. Питре ҫӳҫетӗр-и хӗвел тӗрри. Анне ятне никам нихҫан ан мантӑр. Юратнӑ аннене Тутарстан Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Лагерка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мичурин поселокӗнче пурӑнакан Нина Егоровна Ивановӑна 65 ҫулхи юбилейпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Аннемӗре эпир паянхи кун пуриншӗн те тав тӑвасшӑн. Аннеҫӗм, ӗмӗрӳ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, кӑмӑлу ҫурхи хӗвел пек савӑк, ӑраскалу уйӑх пек ҫутӑ та таса, сывлӑху юман пек ҫирӗп, утас ҫулу такӑр пултӑр санӑн. Эсӗ пире яланах пулӑшса пыратӑн, сан иксӗлми ырӑ кӑмӑлу вӑй-хӑват парса пырать, ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫавӑншӑнах сана чунтан тав тӑватпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, чир-чӗр айккинчен тартӑр, Турӑ упратӑр сана. Эпир сана пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Ҫуралнӑ кунупа сана саламлатпӑр чӗререн. Ырлӑх, савӑнӑҫ сунатпӑр телейпе кӑна ҫӳре. Пурнӑҫра ҫут ен ҫеҫ пултӑр, сӑн-питре йӑл-кулӑ, нимшӗн те ан пӑшӑрхан, пул ялан хӑюллӑ. Ӗмӗтсемпе тӗллевсем ялан пурнӑҫланччӑр. Чӗререн сунас килет ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем тата пур тӑванӗ. Пӗчӗк чух анне калатчӗ кунсерен мана, Ывӑлӑм, тӗрӗс ҫул ҫине санӑн тӑмалла. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне, Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне, Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Кам пӗлнӗ-ха ӗнтӗ ун чух ҫапла пуласса, Ҫирӗм ҫинче выляса, савӑнса кулса, Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах, Ӳссе ҫитсен ҫын пуласса шутламасӑрах, Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах, Ӳссе ҫитсен ҫын пуласса шутламасӑрах. Кӗрӗ ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать, Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗрӗ ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать, Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Халӗ тем чул пуҫа кӗрет-ҫке анне калани. Ывӑлӑм тӗрӗс ҫул ҫине тӑмалла тени. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне, Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Каҫарсам мана, аннеҫӗм, эсӗ каҫарсам. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Улӑх. Тавралӑха илем кӳрет те шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи, ҫавӑн пек хитре те чаплӑ ҫӗр ҫинче тӑван пӑри. Акӑ хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫынӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнмастӑр пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравласа саламсем ҫитерме пултаратӑр. Сирӗн шӑнкӑравсене хапӑл туса кӗтетпӗр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и? Санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен ас илӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен ас илӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненмест шел ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен ас илӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен ас илӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эп те халӗ пӗччен, Эп те пӗр-пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен ас илӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен ас илӳ.